Phagri bisa kanan di maramda ona taina ba pau chantorai base ai nongai taba nongai jati sada kari kino habada maksi tang taret ki namidang pung Nepal tabada rems ki crossing dagi phagi bane aduga hujingna moi mo press no tholopa dagi kari moi gi che chamsi laku matam na tang Nepal gi ayu pung Nepal da airport dagi pha bane na Sumana sidagi hauraga minam bahawdana uji isasida ato pa case mayama ba pansan biraga eti oina phaba nate amagi ato pa case ki phaba ne haidana ngarang MLA mayama ma governor changuraga hantora pada MLA kharana miyam da miyangi maning hanana ba paudam biraki haiba ai isa se ai isa ahum chubani maksi police oina thabak tawi adubu magi police ki thabak si tauna mayang gi laiba ki irang ji labada laiba ki irang ji da akoi isamaksu hoi miyam je ne pa nu pi khak tana khang bang amaktaba sigumba ihau laibani na masana marai pa maram dan nu sibagi wakhanna mak se ma thabak tauna police ki thabak tagi mak eti da yaudana adum eti gi thabak taudana laikhra aduga eti gi bang da phaba nate hai aduga CBI na eti da phaba ne hai aduga MLA singna eti nate habaje kun koi iramdam jibu akoi ikuchina idai pak iramdam nga uro haidana akoi na thadokhiba MLA singna magi macha masu natra ba kanan se manipuri macha nata bara kanan maitai macha nata bara aina hangningi wahangse akoi aramba singna haurapa ihau namthana ba adagi imaibel singna haurapa ihau namthana ba gidamakta isabu ato pa maran piraga mabu phajan punjandana ato pa case mayam ama panjala pa yana na ba sin ba sida akoi chengnadi akoi gi MLA sing akoi gi leiriba akoi na nuksina akoi na vote pi na thagal diba MLA sing na adugumba wa ngangak pa che ai gi thamoi pende chengna isabu maran leirama badi isabu dandi pi bada ai asau ba leite chengna ai gi isa eti da yagi bani mang makhong soina ri bani makhong uji Makong nong way na paan bagi kaino nagkuki na kapak bagi nong way na paan bagi magusig makong do patri bani Manipur ki MLA sing na adu magkipaw siya haidong pilay siya ay mama ama way na iseng na ay tamoy song na nung ayte adu mokhoy kita magtaso ay ikay siya maram di mahakoy do may tayo pinapokpa masaan na ta para hainingi ay gina kaya kama governor na mayang masawa bani na governor na lana wa santong na bungay na ramaso makoy na mahakti ko Hari banu pasi di kanan sidi eti da yaudana eti kilo sing moy dana magi oi jaba kaya thadok dana mahak masama nongmai na pan na awapam da ta da lai khai ba sa matam dugi MLA sing adagi matam dugi leiba ngak pa sing kuki MLA tara duna lepi ba dumana lepangam da ba isabu maran pi ba yana ba wahina Noi isasi masiraga isasi madjenda chahi supalai graga dai pakche karam nungai gata geba atu haina laiba yana na ba sinbi bagi mahuta isase sengna isabu lokhong na ba isase phagna ju isase mateng pangbi rai ba miyam sigi chojok pibi dana mabu kanda ba yade haiba wahai sima haibira ba thawai yana penjara ngodamni pai ngangtholai ba wasingdo miyangi mo hanthana ba miyangi Irang handana ba ngang ba wahai aduna hai ba wasing che miyam na lobi ganu ai gi isa se na eti da yauraga eti gi thabak tawduna aramba gi thabak tawduna masagi oijaba kaya thadok pani aduna miyam punamang na ngasi ai gi isa kanan thadok na ba hona bada ai gi lamdam ji da lai biraba Manipur gi social worker sing amadi CSO sing Mera papi sing punamakda aina khullo na dana hajari abu thadok na hona ba ihauda eti gi mateng pangwi dana ai khoi thauna amadi lingjen je handana ba khoi punamak hona minaraga irei pak irandam kan minnasi miyam punamak khongpham hanbigano khongpham lengdana lepiu ai khoi Irak na gadaw bagi amadi ironungda kung gadaw bagi thumjan gadaw gi ngai ba jati amani aduna ai khoi punna leminaraga miyam na lepa khudingda ehak chu saru ga jagani marai pakning da ba maram dam nungsi da ba amadi maram dam bu khajeng yong na lupa bhagda lijen manana lepa ngam da ba MLA singi
amadi asigo mami singi mawa laupi gano mayam amata wena lepiyo ai miyam puna makta khullo na dana ai isagi dana tana miyam puna makse khongbam leng dana akoi maite haba jati ja akoi lukko dagi amadi iro nungde da lupchan na ba khona ne san na ba hona ba matam sida akoi amata wena le min na